Pantesan kejuran hati. Ampun juragan. Lagi keder mah keder, Ji. Ampun Hidup juragan. gue jadi kejuran hati. Di sini lu dijajah sama gua ngapain? Cuman batunya aku masak juragan. Udah beres. Udah juragan. Mana mobil gua udah dinyalain belum? Apa juragan? Mobil. Udah juragan beres. Lu kerja di sini. Gua kan duda. Ya. Lu kalau gini gua pengen nyari sepi gua. Yalah, dari sudah mah sendirian juragan. Oh, oh. Ini saya lagi ngomongin si Imam ini. Aduh. Emang ada yang mau tak? Duh, gua mau ganteng begini dong. Gue aja dari bisa sedotan. Malah ganteng gitu. Ini ganteng gua. Gua kayak Aliando. No, beli aja no dari ujung-ujung. Ujung apa? Ujung ke ujung. Ini ujung apa ini? Iya dari ujung ke ujung. Relanya mah. Orang kaya jualan emas. Ah, orang kaya juga kagak naik-naik. Gua kayak gitu juga. Pakai diomong ya. Mau. Orang aneh, pembantu gajinya gedein. Sama centeng. Gaji segitu juga. Ketemu nasi putih rumah gua neng. Kalau ngomong lemes, kita masih puji rumah dia. Emang lu kalau gua nggak pungut bunga sapu gua nggak tinggi. Gua jadi lu neng. Pada kalau ngomong, mentang-mentang banyak duit lemes. Aduh iya loh. Jembatan emas mana? Jembatan 5, jembatan 4, jembatan 3. Undang gua semua 6. Jembatan mana? Jembatan 3. Mana? Jembatan 3. Gua nggak tahu gua udah nyasar gua. Jembatan 5. Gua nggak tahu gua udah nyasar sama. Iya. Pokoknya gua punya cabang ada 5 6. Gua mau buat cabang satu neng. Kenapa sih undang? Nah. Tuh ada tamu tuh. Ada tamu. Tamu. Orang yayasan. Orang yayasan kali punya yayasan kita mah. Masa orang kaya punya yayasan? Nah, gua punya yayasan gua kayak begini punya yayasan dari mana gua? Coba dong, di luar ada orang. Tadi yayasan. Salah sama C. Ya, sekalian ya. C. Bu, saya bukannya Ence, Bu. Saya ini bajing, Bu. Geser dikit. Oh, punya sejak. Saya panggil dulu ya juragan saya, Bu ya. Pak. Pak. Keluar dulu, Pak. Nih ada yang mencari dirimu, Pak. Bisa nggak? Awas, no, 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 no. Iya, angkat, angkat, angkat. Bapak. Ada yang mencarikan dirimu, Pak. Ada yang mau melamar kerajaan, Pak. Ada yang mau melamar kerja, Pak. Ada pesawat lewat, Bu. Ini, di sini, ini. Ya, Bu. Siapa enam? Oh, no, tadi siapa? Oh, jenteng. Masuk dulu dah. Kita dulu ya. Ya. Juragan, Yot. apa kabar? Oh, udah sehat. Begini, Teng. Lu cuti seminggu sama gua, Teng. Ini udah berapa bulan lu baru datang di rumah tangga gua? Begini, Ya. Juragan, maklum saya banyak tugas di rumah, banyak kondangan, Ya. juga kebanjiran di rumah saya. Kebanjiran, Teng. Kebanjiran para lagi. Ada, Bar. Begini, Teng. Gua kan sendiri. Ya, Gua kan mau nyari pendamping hidupku. Pendamping apa Juragan? Pendamping hidupku. Hidupku. Iya. Hidupku juga. Teng. Juragan jual ke mesin. Tamu, panggil. Ada tamu dong. Sup masuk. Udah masuk dari tadi. Orang dikacangin melulu padahal lu ngomong sama juragan tau sama gua cium di juragan. Masuk bu, masuk bu. Duh, Teng ya. Salah. Permisi Juragan. Ya. Ada apa ya? Ini ngomong-ngomong nggak, saya datang ke sini mau nyari kerjaan Juragan. Mungkin ada kerjaan gitu buat ngebantu-bantuin ini si Inem. Kalau kerjaan sih udah ada. Saya mah jauh. Iya, jauh dari mana Bu? Jauhnya Bu? Dari gunung. Ah, dari mana? Dari Gunung Kapur. Gunung Kapur, Gunung Kawi. Begini Bu. Iya. Bantu satu. Iya. Kerjaan sih. Iya. Ini yang pegang semua. Ya nggak apa-apa saya mah. Apa masak lu. Batu ngapain di situ, Teng? Gua tahu kapan dia. Mungkin ada kali. Nam begini, Nam. Saya kalau misalnya mau membantu saya tidak. Iya. Nam. Nam. Tak juga yang maunya. Ini gini musim hujan ya. Terus gimana? Jadi enam. Bu, Ya. Iya Juragan. Iya. Ada apa Juragan? Saya kan udah ngomong sama Ina. Iya. Begini ya Bu ya. Iya. Saya kan hidup sendiri. Betul. Saya kan punya cabang emas. Aduh. Oh punya. Bagaimana kalau ibu jadi istri saya ya? Pendamping hidupku. Jadi apaan? Pendamping hidupku. Jadi istri juragan. Iya. Gimana? Aduh, gimana ya? Iya. Justru saya datang kemari pengen ngelamar cari kerjaan buat bayar utang di rumah. Iya. Terus datang ke sini saya mau dijadiin istri. Diterima apa enggak ya? Hah? Kan saya punya suami. Di centeng bego. Aduh, kodok. Kalau gua punya jantung mah mati gua teng. Ntar kalau saya jantungan dia. Ini mah begini juragan ya. Emang kalau juragan nggak nyesel. amat ya. Ai. Ini begini juragan. Kalau emang betul-betul juragan nggak punya istri, nggak punya apa namanya perempuan gitu maksudnya. Apa ntar juragan nggak bakal malu punya istri saya? Kan saya mau orang susah juragan. Biarkan ibu susah. Iya. Saya cinta pertama susah. Ai cinta pertama. Kalau emang juragan nerima saya apa adanya, baiklah. Kalau emang juragan saya, aduh gimana ya, kayak anak muda aja. Susah, kayaknya gimana ya bang? Abang. Kan saya orang nggak punya bang, itu juragan. Meskipun ibu susah. Iya. Apa kayak ntar juragan nggak menyesal di belakang kalinya? Nggak, bener-bener nggak menyesal punya istri saya. Orang nggak punya, orang susah. Gitu juragan. Kan saya udah ngomong. Baiklah, kalau emang itu juragan memaksa saya untuk ingin mengajak berumah tangga sama saya terima juragan. Kodok esik kodok. Kodok. Kenapa? Ini sekarang ai gue gendeng. Teng. Wan jenteng kukurugan sarung. Orang tanya dari mana kampungnya? Iya, Ibu namanya siapa bu? Oh, kali namanya bukan Ibu Masita. Oh, namanya Siti. Anak apa punya keluarga enggak? Kan gua mau kan pengantin baru nih. Ini kan enaknya pelukan duda pengantin baru ya. Tunggu depan dong ya. Udah keluar, jagonya keluar. Udah keluar. Iya, apa lagi? Iya, boleh cerita. Mau cepet. Iya, biar. Siapa ini aki-aki nih? Ribetin amat ini. Lu awas. Lu mundur. Lu aduh aki-aki. Gua mau ngerampok lu dateng. Lu mana, Be? Rungsep aki. Hei. Ngap. Sobat. Ya. Siapa sobat? Saya si Rohit. Rohit. Ya. Apa benar ini nama juragan Yusuf? Betul. Yang punya emas. Betul, Bang. Gue pengen perlu juragan lu. Gak bisa, Bang. Langkain dulu saya. Buset. Lu mau pantas buat tawarin gua. Badan lu kecil. Awak saya kecil, tapi nggak lidah, Bang. Coba gua pengen ngomong dulu sama juragan lu. Coba. Buset. Emang enaknya dininya asal oleh. Udah lebih baik abang pulang dulu. Gua suruh pulang. Buset. Pulang malu amat ya. Mau ngebegal pulang. Gua sebenarnya mau ngerampok ini. Gak bisa, Bang. Lu jadi cintanya. Iya. Pulang dulu lebih baik. Jangan aja mundur. Di akhir ribet jasa. Sobat, lu nggak mau mundur sobat? Jago gua. Mana itu dia itu? Lu gua habis. Au. Ini beneran lu nggak bakal mundur. Tetap bang, saya nggak bakalan mundur. Berkeras. Betul. Bangsa sial itu mencetek tolol bangsa. Emang siapa teh? Iya. Nyalain gua. Siapa itu, Teng? Bung Ceh. Oke, udah mau mampus jangan penuh. Udah Ki, aku mau pulang aja Ki. Ki, udah pulang. Kita patah pinggang lagi. Aki-aki apa? Aki-aki. Yaki biar patah pinggang, yari. Biar patah kan. Bangsa sial Yaki. Ngerung sepi. Ringsek masuk gokong. Lu mau ngapain lu? Ringsek masuk gokong. Lu berani sama gua? Lu nggak takut sama gua? Ih, bangsa sial Yaki. Ah, bener Ki, beres saya Ki. Udah lu pulang. Badan lu udah lentoy. Yaki udah letoy juga. Berak gua Ki, berak saya Ki. Tenang Ki, tenang, ntar saya kasih Ki. Sing gokong itu aja datang itu. Siapa itu panggilan? Ayo, lagi. Biar mampus kaki ya, Ri. Seret-seret ya, Ri. Ntar juga ngurut pulang. Ya, Ri. Bayaran gocap ngurut ya, Ri. Mana itu kaki? Wah, itu kaki tadi. Ya, Ri, semplak palanya. Oke, nyari sok. Jadi sewot gua sama kaki. Mari. Saya ki tenang. Juragan bos ki. Sini. Jadi apa lu? Iya. Belum kalah gua. Lu belum kalah? Bangsa sial. Monyet. Babi. Bego. Woi, anak-anak. Waduh, kok puyeng juga gua ngeliatnya kaki. Ayo dah kita kabur dah. Ayo. Tuh, puyeng gua ngeliatnya. Masa gara-gara aki-aki kabur. Udah bang, lebih baik abang pulang dah dari sini dibanding abang mati sama saya. Sial, kaget gua. Kering. Sial. Jadi ribet. Tapi capek ngadi mulu. Lu gua liat udah ngap-ngapan lu, udah dapat Senin Kemis. Lu udah ngap-ngapan. Masih kuat lu kaki? Hah? Masih kuat? Ayo. Lo kan laki-laki bisa buting. Biarin udah tuh. Bu, biar kurus juga gua hati terus sama gua. Apa itu? Buset. Kata gua baru bisa cengwat, lewat. No. Gitu. Lawan itu. Emang lu mau sama gua? Berantem? Ya udah, hati-hati dulu dah. Udah biarin mari saya. Curang apa itu? Pecah dulu. Ajak muter lu ke dalam. Udah, hati-hati bang. Benar. Itu hotel yayasan cukup, Ki. Ini anak gua Jokson nggak pergi kemari ini. Aduh, bencong, ini hancur nih bencong. Woi, wajib bisa diewe, bingung gua. Woi, mereka di mana? Itu perempuan bebatang, itu perempuan. Bang, masa perempuan bebatang? Mana lagi musim dingin, naik aja lagi. Sampai kaget kita. Tuh banci bawa tuh ke rumah sakit. Risak tuh banci. Ringsok hari ini bencong. Weh banci mah dibegituin lu keenakan lu. Di, iya mah. Udah bang, lebih baik abang pulang dah. Daripada rusuh di rumah tangga. Banci pada bungsret pantat. Udah bang, lebih baik abang pulang dah. Tinggalin tempat ini. Topeng monyet lagi berantem. Patah ada kaki orang. Kalah. Udah gua akuin gua kalah dah kita. Lu punya ilmu apa lu? Iya. Bisa jalan dari kabel. Berarti lu anaknya curut jalan dari kabel. Ayo dah pulang. Teng. Tadi siapa, Teng? Tadi siapa, Teng? Ini ada aki-aki yang nolongin saya. Aki-aki? Iya. Mau ngapain dia? Saya. Buat yang enggak. Coba enggak. Woi, si Inem habis diperkeos sama ini saya kayak kenapa stres nih anak ini? Ibu mana ya? Bu. Bu. Ini Aki dari mana, Ki? Iya. Mau kemana? Ini di mana, Ki? Namanya sampah. Namanya siapa, Ki? Romlah mana? Romlah mana, Ki? Ki, sini Ki, saya nanya Ki. Aki nyariin siapa? Nyariin bini gua. Ya bininya namanya siapa? Romlah. Atau si Rinem? Bukan itu mah. Habis? Nah bentuknya bagaimana dah? Ada fotonya nggak? Iya. Waduh, nggak ada Ki nyari di sini mah. Iya. Namanya siapa? Ada siapa sih Papa? Kenapa budak ini orang ini sana? Romlah. Papa. Ada siapa sih Papa? Cariin Mama. Di sini nggak ada namanya Romlah. Nama bini sendiri lupa. Aki minum obat kuat ya? Obat kuat. Iya. Ada. Ya. Siapa sih Nam? Ah, ganggu aja. Iya Nam. Ada siapa sih Papa? Iya. Nyari istrinya, kok nyari istrinya ke sini-sini? Lah, kok? Oh, katanya nyari namanya si Rinem katanya. Siapa? Si Rinem katanya. Wah, kagak bisa bahasa ininya. Si apa? Nyariin siapa emang? Oh, kok Romlah? Nama bininya Romlah, Bu. Namanya siapa? Nih. Aki cari nama siapa? Ini mencari siapa sebenarnya? Siapa? Ini siapa? Ini siapa? Siapa lu? Bisa berabe nih kalau dia datang ke sini. Nggak tahu gua capek lagi kerja cari duit kali mah. Tahu-tahu dia datang ke sini. Bikin malu gua aja. Lu pada ngapain kemari? Lu giliran yayasan banyak, malah gua ditinggalin. Lah kan lu Ki yang bayar buat bayar utang. Lu ngapain ke sini? Kan duit gua tiap bulan gua kirim sama lu. Gua nyariin lu, anak lu nangis ayah ini, Naila. Udah pergi sana pulang nih. Pergi sana pergi. Jangan ganggu hidup gua udah bahagia. Pergi sana pergi. Udah pergi. Anak nggak tahu diri. Apa rasanya Aduh, begini rasa. Aduh sayang, begini rasa. Nasib malang bawa di dada. Dalam badannya hidup. Badannya hidup. Aduh sayang, rasanya mati. Aduh sayang, kecipir ada. Nona buaya layu. Jangan dipikir, jangan dipikir. Aduh sayang, sampai berlalu. Begini rasa, aduh sayang, begini rasa, sayang badan sengsara. Tiada manis, tiada manis. Aduh sayang, badan sengsara. Ki, sini Ki saya mau bicara Ki. Ini saya mau bicara sama Aki. Itu Aki ada apa gerangan? Saya mau cari bini saya. Iya. Saya paham. Ini Aki dari mana mau kemana? Begini Sen. Coba Ki jelasin Aki dari mana mau cari siapa? Mau cari bini saya. Iya. Saya ditinggalin sama bini saya. Utangnya banyak. Tapi bininya di sini. Ada yang tadi. Coba saya bicara doang, Ma. Ma. Saya juga bingung, Teng, ini nyari siapa. Kita pulang. Yang Mal, kamu siapa? Bini juragan. Istri saya. Masih ilok. Salah orang kayaknya ini, Mas Juragan. Coba panggil Dan bininya. Ma. Ini siapa, Ma? Lu siapa? Hah? Gua nggak punya anak model lu. Gua nggak punya lelaki kayak model lu. Lu buat apa datang kemari-mari ngaku-ngaku gua bini lu, mak lu? Enggak, gua kayak gitu lu sana pergi. Gi. Udah jangan banyak ngomong lu. Ya buat apa lu disuruh pulang ke sana. Udah pulang. Lu ngapain nih mari-mari lu sana pulang. Ribet lu, ngaku-ngaku kenal gua. Ah. Ma, itu apa mau bertanya? Emang itu siapa, Ma? Papa, Ya. itu yang tadi tetangga saya. Ah, bohong kok tetangga tadi anaknya kayak itu banget sama mama. Kenapa? Ya kan dari kecil sama saya gedein, jadi udah ngaku orang tua. Saya nggak percaya, Ma. Coba mama jujur deh sama papa. Iya, bener. Bener, Ma. Bener. Jujur aja ma papa, Ma. Itu tadi siapa? Itu tadi anak tetangga. Masa anak tetangga kayaknya sama mama itu banget. Kenapa emang? Papa jangan suka ngedenger omongan dia, nggak baik. Sekarang begini aja, Ma. Ma masuk ke dalam. Saya mau ngomong begini, Teng dulu. Teng. Dulu percaya gak tentang tadi itu siapa? Saya dikata percaya kagak, dikata percaya bingung juga juragan. Gua juga bingung sama Teng. Justru itu, ini yang mana yang benar? Udah sekarang gini, Teng. Gua yakin tuh anaknya, Teng. Kayaknya. Yang tadi aki-aki itu lakinya dia, Teng. Bisa jadi, juragan. Terus gimana? Ya. Gua mau panggil istri gua dulu. Ya. Lu ke dalam, Teng. Oke, saya ke dalam dulu deh ya. Ya. Ma? Mama nggak usah panjang lebar lagi. Maksudnya kenapa sih, Papa? Saya udah tahu semua, Ma. Taunya kenapa? Itu tadi anak mama sama lakinya mama. Sekarang mama begini aja, mama pergi dah dari rumah saya, Ma. Kok Papa gitu sih? Emang Papa udah gak cinta lagi sama saya? Oke, sono mabur. Pergi dari rumah saya udah, Ma. Ah, mama bohong, itu bohong banget, Mama. Mama cinta banget sama Papa. Cinta pun berada gunanya. Papa udah gak sayang sama Mama. Ibarat kata Papa udah sakit hati. Hujan, Papa, dingin, Papa. Biar bodoh amat, biar saya musim hujan nggak. Saya udah sakit hati, udah kecewa sama Mama. Papa, Mama kangen. Udah pergi, mabur. Ini kabur sekarang. Hujan lah. Aduh. Papa, ih papa mah tega. Papa, ih mama sendirian kedinginan. Papa, mana ya? Rasa hatiku. Sepi ya. Tukang gendang. Gila emang. Nah, udah pagi-pagi begini nggak ada. Hujan. Ih, bego lu mah. Hujan, enggak hujan. Tidur yuk. Ya, mana ya? Abang, ih gua. Bang Denny. Sedih rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Ayam jago jangan diadu, diadu jenggernya. Yaelah, udah capek gua ini mah. Ngap. Yaelah. Udah, ayo. Mau pulang kemana ya? Abang. Bang. Mana sih? Abang. Abang. Apa lo? Abang. Iya. Neng mau pulang, Abang. Iya, bodo amat. Itu kenapa malu jadi begitu nih? Makanya jangan kebanyakan ngambil yayasan lo. Begitu tuh tadi. Abang jangan begitu, Abang. Ini Neng mau yang tercinta, Abang. Ih. Jangan, Bang. Bang, Bang. Apa? Mau apa lo? Nih. Kira gini aja lo. Nih. Bobo yuk. Ini mau enggak? Abang, yuk kita bobo yuk. Ih, enggak mau gua. Udah biarin anak ke sono. Kenapa malu jadi begini? Yuk kita bobo yuk, Bang, yuk. Apa? Yuk. Kita balikan lagi. Enggak mau. Ih. Emang kenapa, Abang? Emang Abang udah gak cinta lagi sama saya, Abang? Yuk. Alah. Kan Wak, ambil yayasan malah disuruh kerja apa? Apa? Apa, Wak? Apa, Wak? Yuk, Bang, yuk. Gua enggak mau udah sono lu pergi. Yayasan lagi nggak kerja. Emang kenapa, Abang? Tadi lu gua di giliran ke rumah lu. Gua cariin lu. Lu malah nyanyain gua. Namanya juga orang hilap, Abang. Kan saya mau usaha nyari duit buat bayar yayasan, Abang buat bayar utang. Makanya saya minta maaf sama Abang. Apa? Minta maaf, Abang. Kenapa? Susah cari yang kayak gini lagi, Abang. Jangan biar keceplos. Iya, nyelongcong lu. Iya. Yuk, Bang, kita rujuk lagi yuk. Nggak mau nih. Emang kenapa, Abang? Biar peot-peot begini juga udah. Orang kata susah nyarinya, biar peot ge. Nih. Abang yuk. Nggak mau, ayo kita keluar, ayo. Abang. Abang. Ikut. Abang. Abang. Bang, yuk. Duduk. Kemana duduk? Oh, begini. Jelas. Cepat saya. Abang. Aduh, abang. Maafin abang. Udah biarin. Maafin saya, Abang. Maafin saya, Bang. Abang saya lagi, Bang. Udah lu gua terima. Diterima lagi, Bang. Iya. Terima kasih, Bang. Makanya jangan ngambil yayasan lagi ya. Habis gimana kan buat modal abang, Bang, dagang, Bang. Iya. Kita ke dalam yuk, Bang, sama anak kita yuk, Bang. Kita Yaudah, masuk yuk. ke dalam yuk, Kita Bang. ke dalam, ayo. Yuk, ayo, Neng. Nah, hadirin para penonton sekalian, cukuplah tamat judul cerita Gara-gara Yayasan. Cukup tamat sampai di sini. Buat tuan rumah selamat, buat para pemain selamat. Kami dari grup Seni Lenong Putri Benteng Betawi, apabila ada kesalahan yang sengaja maupun tidak sengaja, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Namun waktu yang sudah tidak mengizinkan, kami akhiri dari grup Putri Benteng Betawi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.